Karlmaður á 60-saldri sem kom frá Verona á Ítalíu í gær með COVID-19 koronaveiruna. Staðfest tilfelli á Íslandi eru orðin 2. Öll Ítalía nú skilgreind sem áhættusvæði og allir sem þaðan koma þurfa að fara í 2 vikna sóttkví. Suður-kóreskur trúarleiðtogi sakaður morð og tilraun til að hindra rannsókn yfirvalda á faraldrinum. Einn látinn úr COVID-19 í Bandaríkjunum og smitum fjölgar stöðugt. Samherjaskjölin og fall WOW air sýna mikilvægi gagnsæis í rekstri stórra fyrirtækja. Þetta segir viðskiptaráðherra ný frumvarpsdrög ríkisstjórnarinnar sem eiga að auka traust á þjóðhagslega mikilvægum fyrirtækjum. Rafbílum hér á landi fjölgar nú hraðar en nokkru sinni og í janúar voru nýskráðir rafbílar nánast jafnmargir og dísilbílar. Flestir eru einkabílar en sem komið er. Brjóstsykursgerð hefur tekið við af loðnuvertíð hjá SGU á Eskifirði. Vinnslustjóri segir að það gangi ekki á stofnin að gefa út 100.000 tonna loðnukvóta árlega. Gott kvöld. Annað staðfest smit COVID-19 veirunar greindist hér á landi í dag. Það maður á 60-saldri sem kom með vél Icelandair frá Verona á Ítalíu seinnipartin í gær. Öllum 180 farþegum vélarinnar gert að fara í 2 vikna sóttkví. Almannavarnir hafa nú skilgreint Ítalíu alla sem áhættusvæði. Fólk á ekki að ferðast þangað nema brýna nauðsyn beri til og allir sem þaðan koma þurfa að fara í 2 vikna sóttkví þegar heim komið. Samhæfingarmiðstöð almannavarna í Skógarhlíð var virkið seinni partinn og þar Alma Ómarsdóttir fréttamaður. Já, samhæfingarmiðstöðin var virkið þetta upp úr klukkan 5 í dag eftir að ljóst var að annar Íslendingur hefði greinst með COVID-19 koronaveiru smit. Og hér hjá mér Þórólfur Guðnason sóttvarnalæknir. Þórólfur, hvernig uppgötvaðist þetta smit? Þetta uppgötvaðist þannig að það var farið út á flugvelli gær til að taka móta þessari flugvél frá Verona og þar voru 2 einstaklingar sem að voru veikir eða voru með einkenni og það var tekið sýni frá þeim og þannig greindist annar með veiruna. Og aðrir farþegar um borð, munu þeir þurfa að gangast undir sýnatöku? Ekki nema þeir fái einkenni en við höfum ákveðið núna í dag að útvíkka áhættusvæði sem að voru þessi 4 héruð í norður Ítalíu yfir í alla Ítalíu. Þannig að frá með deginum í gær að þá viljum við allir farþegar sem að koma frá Ítalíu hinga til lands að þeir fari í sóttkví samkvæmt þessum tilmælum sem hafa verið gildi fram til þessa. Hvað með þá sem áttu einhver samskipti við manninn eftir hann kom til landsins í gær, til dæmis þeir sem voru á flugstöðinni þegar að vélin lendi? Jú, það þarf tölverðan svona samgang til þess að smitast, þannig að við höfum skilgreint að þannig að þeir sem hafa verið í svona nánd við manninn innan 1-2 metra í að minnsta kosti 15 mínútur að þeir gætu verið útsettir og hugsanlega hætt á smiti en þeir sem eru styttra og ættu ekki að vera í hættu. Nú hafið þeir einmitt útvíkkað áhættu svæði þannig að öll Ítalía undir. Þeir sem komu fyrir lengra síðan heldur en í gær, þeir þurfa ekki að fara í sóttkví eða hvað? Nei, það hefur verið mikil aukning á smiti á Ítalíu núna bara síðustu dögum. Og ég ljósi þess að við fengum smit núna fyrir helgina hjá einum einstaklingi utan þessara 4 svæða og svo þessa einstaklings núna þá ljóst að við þurfum að útvíkka þessi svæði og við höfum gert það núna frá og með deginum í gær. En svona hversu örugg eru þessi próf? Er hægt að greina einstaklinga án þess að hann sýni nokkur einkenni, flensulík einkenni eða einhver einkenni veiru smits? Nei, við höfum miðað við það að við erum ekki að taka sýni frá einstaklingum nema þeir sýni einkenni og sem að getur passað við þessa sýkingu því að sýni frá einkenna lausum einstaklingi mjög óáraðanlegt og getur gefið mjög falskar niðurstöðu þannig að við reynum að forðast það í lengstu lög. Og þið eru núna að reyna að ná sambandi við alla farþegana sem að voru þarna um borð? Já, við erum að reyna að ná sambandi við alla farþegana og við munum gera það í fyrstu atrinu með tölvu samskipti, með e-mail og síðan verður reynt að ná í það alla með síma en það getur tekið svolítið tíma þannig ég bið fólk að sína biðlund. En þarna eru 180 mann sem fara í sóttkví og þá fjöldi þeirra sem eru í sóttkví komin yfir 200. Erum við að horfa upp á það að mörg hundruð Íslendingar verði í sóttkví hér á landi næstu vikutal?
Það erfitt að segja til það. Þessir einstaklingar þurfa að vera í sótkví í tvær vikur og það mjög mikilvægt að grípa til þessar aðgerða svona í byrjun faraldurs til þess að reyna stöðvan og hefta útbreiðsluna sem fyrst. Það þarf að endurmeta þessar aðgerðir eftir því hvernig líður á og hvernig útbreiðslan verður. En einhverjum tímapunkti þurfum við náttúrulega létta af þessu en hvenær það verður það erfitt að segja það núna. Takk fyrir þetta Þórólfur. En 10 Íslendingar eru í sóttkví á hóteli á Tenerife. Almannavarnir hafa ekki upplýsingar hvenær þeirri sóttkví verður aflétt eða hvenær þessir Íslendingar fá að koma aftur heim. 1000 ferðamenn dvelja á hótelinu og voru þeir allir settir í sóttkví í síðustu viku eftir að ítalskur ferðamaður sem var gestur þar greindist með koronaveiruna. Sóttkvíin á forræði spænskra heilbrigðisyfirvalda. Mikil löggæsla hefur verið við hótelið og gæta lögreglumenn þess að enginn fari inn eða út af hótelinu. Einhverjir gestir hafa þó fengið að fara en 10 Íslendingar eru enn lokaðir inni. Þeim var sagt að mæla sig kvöldrú morgna en almennt verða ekki tekin sýni til greiningar nema hótelgestir finni fyrir einkennum. 3 Íslendingar á eigin vegum á hótelinu og 7 á vegum ferðaskrifstofunnar Vita. Þráin Vigfússon, framkvæmdastjóri Vita, segir að upphaflega hafi verið talað að sóttkvíin myndi vara í 14 daga. Utanríkisráðuneytið vinnur að því að uppfylla skilyrði spænskra heilbrigðisyfirvalda til þess að fá að senda Íslendingana í veirupróf. Ef þau sýni reynast neikvæð gæti fólkið fengið að fara heim. Og hér í samhæðingamiðstöðinni hjá mér Víðir Reynisson, yfirlögregluþjónn hjá ríkislögreglustjóra. Víðir, þið í stakk búin til þess að takast á við þetta stóra verkefni? Já, við teljum það. Við vorum að fá fréttir í dag frá dómsmálaráðherra að vera bæta við 2 starfsmönnum í hópinn okkur og mjög jákvætt og veitir ekki af. Þetta hefst náttúrulega ekki nema að vinna allir saman. Það eru allir sem koma að þessu, starfsmenn margra embætta og allir eru að færa til starfsmenn innan sína raða og það eru allir tilbúnir að leggja lið. Og þannig með svona mjög öflugri sameiningamætti þá tekst okkur að gera það. Og hvaða vinna núna framöndin hjá ykkur, til dæmis við það að rekja ferðir þessa einstaklings og möguleik smitt? Já, það stór hópur bara á hæðinu fyrir ofan okkur að vinna það undir stjórn rannsóknarlögreglumanna frá lögreglum höfuðborgarsvæðinu sem vinnur það að hafa samband við allt þetta fólk, finna það og gefa því upplýsingar. Og það ekki búið að breyta hættustiginu á Íslandi? Nei, við erum ennþá á hættustigi, þetta verður ekki áhrif á það og við munum ekki endur skoða það nema eftir töluverðan fleiri fjölda smitara. Þeir sem komur þessar flugvél, þeir fara í sóttkví en þessi einstaklingur sem greindist með smit, hann fer í einangrun eða hvað? Já, þeim tilmælum við beint til hans að vera í eins litlum samskiptum við fjölskyldurinn sína eins og mögulegt er. Hvað með einmitt fjölskyldur þeirra sem eru í sóttkví? Ef þú ert í sóttkví ekki með nein einkenni, þá ertu ekki talin vera smitandi þannig að þeir sem að aðrir sem eru í kringum þeir þurfa ekki að vera í sóttkví. Einmitt, takk fyrir þetta Víðir og við viljum bara kveðja héðan frá samhæðingamiðstöðinni með þeim orðum að minna fólk á það að hringja í síma 1700 ef það finnur fyrir einkennum og hefur verið á skilgreindu áhættu svæði. Takk fyrir þetta, Alma. Við höldum áfram að fjalla veiruna því staðfest tilfelli COVID-19 á heimsvísu eru nú 85.000 í 50 löndum. Leiðtogi Kristins safnaðar í Suður Kóreu verður mögulega ákærður fyrir morð fyrir að hafa staðið í vegi yfirvalda í baráttunni við veiruna. Suður Kórea glímir við skæðasta COVID-19 faraldurinn utan Kína. 3700 tilfelli hafa greinst og 21 látist. Meira en helming tilfella má rekja til umdeilds kristins safnaðar Sintjóndi Jesú kirkju. Leiðtogi safnaðarins Lee Man-hee álitinn Messias af 200.000 fylgjendum sem trúa því að hann muni leiða þá til konungsríkis Krists á hinsta degi. Mikil leynd yfir söfnuðunum og Lee og 11 aðrir leiðtogar hans eru sakaðir að reyna að leyna nöfnum sóknarbarna þegar heilbrigðis yfirvöld reyndu að kortleggja faraldurinn. Þeir verða mögulega ákærðir fyrir morð. Í gær var tilkynnt fyrstu dauðsföllin af völdum veirunar í Ástralíu, Tælandi og Bandaríkjunum. Bandarísk stjórnvöld hafa verið gagnrýnd fyrir að taka faraldurinn ekki nægilega alvarlega, en Mike Pence varaforseti hefur elft COVID-19 teimi sitt og leiddi það í bæn í gær. Í Evrópu staðan enn verst á Ítalíu. Nokkrir bæir í norðurhluta landsins hafa nú verið í einangrun í meira en viku. Margir íbúar eru orðnir þreyttir og í Vó Júganeo kröfðust bæjarbúar ferðafrelsis á aðal torgi bæjarins í dag.
Ítölsk yfirvöld hafa bent á að hefðir landsmanna eins og að heilsa með kossum geti átt þátt í útbreiðslu veirunar. Vegfarendur suður í Róm voru þó ekki á því að taka upp nýja siði. Normale, come al solito, come prima. Baci, abbracci. Prendiamo le metro, tutto quello che è. Solita vita, tranquillo e sereno. Nessuno cambia lo stile di vita. A Roma continuiamo a salutarci normalmente, vero? Non assolutamente. Qualcuno magari allontana la mano, no? No, no, no. Io almeno personalmente non ho riscontrato nessuna differenza. Forstjóri Icelandair segir að fjárhagsleg staða fyrirtækisins sé mjög sterk þrátt fyrir kyrrsetningu Boeing Max-vélana og minnisölu flugmiða vegna veirunar. Félagið tilkynnti í dag að afkomu spáfélagsins frá 7. Febrúar væri ekki lengur gild. Það má lesa út úr henni að við erum að sjá svona breytta ferðahögun á okkar, ja, tilhögun á okkar mörkuðum. Þannig að eftirspurnin minni heldur við gerðum ráð fyrir í okkar afkomusbá og þess vegna í rauninni tökum hann úr gildi og gefum ekki út nýja vegna þess að óvissan bara ómikil. Óttist ekkit að þetta eftir að breyðast út og eftir að draga úr ferðalögum víðar þar sem ekkit bendir þess að veiran sé í rénu? Það veltur náttúrulega algjörlega því hversu lengi þetta varir. Við erum að sjá fyrirtæki okkar mörkuðum, takmarka ferðalög sinna starfsmanna og almenningur ekki að bóka á þessum tíma eins og við gerum ráð fyrir þannig að áhrifin eru að koma fram en hversu mikil þau verða að veltur algjörlega því hversu óvissu ástandið varir lengi. Blasir ekki við svona samkvæmt svona grunnlögmálum hagfræðinir að þegar eftirspurn minnkar þá verði fyrirtæki að lækka verð á miðum? Jú, eða aðlaga framboð að við erum eftirspurninni og við erum að stilla upp sviðsmyndum innan okkar fyrirtæki svo hvernig við getum brugðist við og munum erum að vinna það bara þessa dagana og þessa klukkutímana. Í afkomuspánni frá 7. Febrúar var gert ráð fyrir 3-5% ekstra hagnaði sem hefði þýtt hagnað á þessu ári á bilinu 5-10 milljarða króna. Bogi segir að hlutabréf Icelandair hafi lækkað mikið á síðustu dögum eins og reyndar hlutabréf flestra flugfélaga vegna COVID-19 veirunar. Félagið hefur orðið fyrir miklum búsifjum vegna kyrrsetningar Boeing Max-vélana og nú blasir við annað högg. Bogi segist þó ekki óttast afkomu Icelandair. Fyrirtækið okkar fjárhagslega mjög sterkt. Við höfum rekið þá stefnum mjög lengi að vera með sterka efnahagsreikning. Við erum með mjög sterka lausafjárstöðu og eiginfjárstöðu og það einmitt út af því að við vitum að við erum að starfa í geira þar sem það kom upp atvik sem við höfum ekki alveg stjórn á þannig að fjárhagsleg staða félagsins er mjög sterk. Velkomin Jón Bjarki. Við sjáum að hlutabréf í flugfélögum, þau hafa verið að lækka í verði vegna veirunar og ferðamennska er augljóslega útsett fyrir veirunni. Það að segja, við sjáum bara dæmi í dag frá því að það er búið að loka lúrsafnum í París og svo framvegis. Eru fleiri fyrirtæki eða víðar á hlutabréfamarkanum sem að veiran getur haft mikil áhrif? Já, við höfum nú séð markaði bara almennt taka mjög skarpa dýfu undir þarna viku. Það eru alls konar fyrirtæki, það eru fyrirtæki í hrávörum, það eru fyrirtæki sem framlega lúxusvörur, af því að það er þekkt að, já, Kínverjar eru náttúrulega bara stóri kaupendur af svoleiðisvörum og eins framleiðslan sem sagt getur tekið svolítið þungt högg út af þessum hnökrum sem eru í Kína. Þannig að heilt yfir eru markaðir heimallan að verðleggja inn í raunni bæði kannski lakari horfandi skemmri tíma og svo óvissan sjálf, hún fer alltaf illa í markaði og það nú hluti, menn verður að hafa það í huga held ég að hluti af þessar lækkun sem núna svona flótti í öryggi og það getur svo sem snúi við kannski nokkur hratt ef að kemst meiri vissa í hlutina, ef að þessi mikla óvissa svona hjarnar aðeins. En hversu mikil áhrif getur útbreiðsla verunar haft á til dæmis komið ferðamanna hinga til lands og hversu mikil efnahagslega áhrif hefði það síðan? Það verða alltaf töluverð áhrif á ferðamennskuna miskosti næstu vikur á mánuði. Það er þegar farnar að koma afbókanir fyrir komandi vikur og fram á vorið. Hins vegar þeir aðilar í ferðarþjónustu sem viðum heyrt í eru ennþá svona hóflega bjassinni fyrir háannatíman og það skiptir sköpum í rauninni fyrir ákomu greinarinnar á þessu ári og þjóðabúið heild að það verði kannski farið að sjá svolítið til lands í þróun veirunar á heimsvísu og horfana fyrir ferðarþjónustuna áður en á háannatíman byrjar. Eða minn skorti tæka tíð til að bókanir á háannatímanu verði svona ekki fyrir þungu höggi. Þannig að í nokkra vikur í viðbót þá getum við að minnsta kosti verið vongóðum að áhrifin verði tiltölulega hófleg. Annað sem að menn er að velta fyrir sér, það eru áhrif verkfallseflingar og svo bráðlega verkfallsameykis líka.
Hversu mikil efnahagsleg áhrif geta orðið af þeim? Það er, svo til skemmri tíma, það er svolítið öðruvísi hvernig spilast úr áhrifum af svoleiðislutum. Í bili er það auðvitað fyrst og fremst kannski aftur óvissan og áhyggjur af nærhorfunum sem að spilast út sem að eru að birtast svona í út í hagkerfið. En það er rauninni tvennt sem að verður ofan á endanum ef að ekki leysist farsællega og fljótt úr þessum deilum sem að núna eru að endurspegla sig í verkvöldum. Það er annaðhvort verið samið á nótum sem að hafa slæma áhrif á verðbólgu, ákvöfum fyrirtækja og hagkerfið svona til meðlánstíma eða auðvitað að verkvöldin sjálf og átökin á vinnumarkaðinu verði langvarandi og það hefur þá líka neikvæð áhrif á hagkerfið allt á neyslu, á umsvif í öllu hagkerfinu og það er svolítið erfitt þegar óvissan er svona víða. Það er slæmt að hafa mörgum áttum að koma óvissu þegar við erum þegar búin að verða fyrir einu höggi. Akkurat. Kæra þakki fyrir þetta, Jón Bjarki. Takk. Landbúnaðarháskóli Íslands á að rannsaka fæðuöryggi og byggja upp námsgreinar við garðyrkju og sauðfjárrækt samkvæmt nýjum samningi við ríkið. Húsnæði garðyrkjuskólans verður lagað á árinu. Og það er greinilega mikill áhugi hjá ráðuneytinu að vinna með okkur að þessum málum og það er kannski það sem við finnum að samningurinn verður samstarf. Samningurinn leggur upp með að byggja upp garðyrkju og sauðfjárrækt sem hefur verið á undanhaldi. Garðyrkjuskólinn í Hveragerði hefur verið í bágri stöðu og húsakostur í niðurníslu. Þar á að verða breyting á. Það er búið að samþykja þar fjárveitingar til þess að byggja upp skálan þar sem hefur nú svona þurft að endur nýja svolítið. Þannig að það fer að staða núna næsta vor og svo náttúrulega við líka efla þar rannsóknir til þess að stíða við kennsluna. Samningnum fylgir þá ekki viðbótar fjármagn. Rektor segir engu að síður að hann nýtist við að sækja fjármagn í erlenda sjóði þar sem háskólinn hefur sótt fram í alþjóðastarfi. Hún segir mikla aðsókn í nýstöðugildi og að doktorsnámi skólan sé í vexti. Og við erum að taka líka inn nýja doktorsnemendur og það byggir alfærið og styrkin frá Evrópusambandinu. Þannig að það er gaman að segja frá því til dæmis að við verðum núna með 13 doktorsnemendur sem er næstu tvöföldun frá því sem hæst hefur verið. Hún segir einnig að áhersla mennta og menningamálaráðuneytis og starfsmenntun styðji við greinar eins og garðyrkju og búfræði. Þá sé búfræði eina brautin við skólan þar sem færri komast að en vilja, en þar eru nú 50 nemendur. Svo mikil er aðsóknin að í skoðun er að tvöfalda þann fjölda. Kæmi til þess þyrfti þó að fjölga starfsfólki og þar á leiðandi þyrfti að öllum líkindum aukið fjármagn. Joe Biden vann öruggan sigur í forvali demokrataflokksins fyrir forsetakosningarnar í Bandaríkjunum í Suður Karolínu í gær. Biden hlaut 48% atkvæða og var vel á undan næsta manni, Bernie Sanders, sem hlaut tæp 20%. Sigurinn er Biden mikilvægur þar sem gengi hans í fyrri forkosningum hefur ekki verið gott. Sanders er þó enn í forystu frambjóðenda, línur skýrast enn frekar á þriðjudag sem er svo kallaður ofur þriðjudagur. Þá verða forkosningar í 14 ríkjum. Ríkisstjórnin hefur lagt fram drög að frumvarpi sem hefur það markmið að auka traust og fyrirtæki sem almennt má telja séu þjóðhagslega mikilvæg. Viðskiptaráðherra segir fall WOW er og samherjaskjölin sýna fram á mikilvægi þessara laga. Samkvæmt núgildandi lögum eru þau félög tengd almannahagsmunum sem skráðir á skipulegan verðbréfamarkað en einnig lánastofnanir, vátryggingafélög og lífeyrissjóðir. Verði frumvarpið að lögum bætast þar við tiltekin þjóðhagslega mikilvæg stærri félög á sviði sjávarútvegs, stóriðju, orkumála, fjarskipta, flug, samgangna og millilandaflutninga. Stærstu fyrirtækin í þessum geirum er að til að mynda Icelandair, Brim og Samherji, Álverin 3, Símin og Sýn og Eimskip og Samskip. Við höfum fundið fyrir því í svona nokkrum málum undanfari misseri að það vantar frekara gagnsæi líka fyrir stjórnvöld. Þannig að það eru svona meginmarkmið með þessu og sömuleiðis erum við að leggja þarna til að allar ársreikningar séu birtir án þess að þurfa að greiða sérstaklega fyrir það. Þannig að það er líka liður í því að auka þetta gagnsæi. Hvaða mál ertu að vísa til sérstaklega? Já, við fórum hérna í gegnum mikla vinnu í tengslum við WOW og það var fyrirtæki sem ekki var á skráðum markaði þannig að það gildum það aðra reglur
Við fundum fyrir því að við höfum gjarnan viljað geta séð frekar upplýsingar. Svo kemur þetta aftur upp eftir hérna, umfjöllun Kveiks Samherja. Og þarna undir eru síðan önnur fyrirtæki sem er einfaldlega opaslega mikilvæg í íslensku viðskiptalífi og hefur áhrif á samfélagi. Þannig að við erum að útvíkka þá skilgreiningu og gera aukna kröfur til þeirra að birta ákveðna upplýsingar sem að skipta máli. Þúsundir bíða nú í óvissu við landamæri Grikklands og Tyrklands eftir að tyrknesk stjórnvöld ákváðu að opna landamærin fyrir flóttafólk að komast úr landi. Táragasi hefur verið beitt til þess að varna fólkinu eingöngu en einhverjum hefur þó tekist að komast inn í landi með því að vaða ár eða gera göt á landamæragirðingar. Recep Tayyip Erdogan, Tyrklandsforseti, segir að Tyrkir ráði ekki lengur við ástandið. Nærri milljón sýrlendinga hafa hrakist á flótta eftir árásir sýrlenska stjórnarhersins og Rússa síðustu mánuði og fyrir eru rúmlega 3,7 milljónir sýrlenskra flóttamanna í Tyrklandi. Rafknúnum fólksbílum fjölgar hratt með auknum ívilnunum og úrvali. Hægt að hlaða rafbíl í helstu þéttbílistöðum, en rafbílavæðingin þó enn sem komið langmest bundin við einkabílinn. Í aðgerðar áætlun stjórnvalda í loftslagsmálum meðal annars stefnt að því að hækka til muna hlutfall rafbíla og annarra vistvænna ökutækja hér á landi. Þeir verða minnstakosti 100.000 árið 2030. Þarna vissulega enn langt í land og þróunin hefur verið hæg fram að þessu. En núna að verða algjör vatnaskil greinlega með tölfræðina og við erum svona vonast til að þetta fara að gerast á miklu meir hraðan en við erum áður. Það hafa aldrei verið skráður jafnmargir nýjir rafbílar hér á landi og í janúar þá var 151 nýjir rafbíl skráður. Og það athyglisvert að þennan fyrsta mánuð ársins þá eru rafbílarnir nokkurn veginn jafnmargir og nýjir dísilbílar. Ef þróun síðustu 5 ára er skoðuð, sést að rafbílum og tengitvinnbílum hefur fjölgað jafnt og þétt. Í dag er hlutfall þessara bíla 40% af öllum nýjum fólksbílum. Og þetta á kostnað bíla sem ganga fyrir jarðefnaeldsneyti. En Sigurður segir margt valda því að rafbíla seljist betur en áður. Ýmiss konar afsláttur bjóðist nú við kaup á rafbílum og búnaði og aðstaða til að hlaða bílinn batni stöðugt. En ytri aðstæður skipta líkamáli og jafnvel meira að núna loksins úrval rafbíla orðið nægt af því að það mjög mikilvægt þó að fólk vilji skipta yfir í íslenska og innlenda orku þá vill að ennþá hefur það mikla svona sérþarfir þegar kemur af bílum. Það eru konar stærri bíla þannig að þú kemur börnunum kannski betur fyrir í bílnum og smærri bílar fyrir yngri fólkið við erum að sjá bíla með meiri drægni. Samorka hefur nærri 2 ár rannsakað innviði og aðstæður til að hlaða rafbíla og hvar þurfi helst að bæta úr. Þegar skoðað var hvar og hvenar fólk hleður bílinn komu ljós að langflestir hlaða við heimahús. Það eru helst þeir sem búa í fjölbíli sem nýta sér aðstöðu til þess á vinnustöðum. Hleðslustöðum við fjölbýlishús fari samt fjölgandi í kjölfar þess að fara varð að endurgreiða virðisaukaskatt við kaup á hleðslustöðum við íbúðarhús. Við sjáum að aðstaðan tiltölulega góð á höfuðborgarsvæðinu sérstaklega en það eru kannski svæði út af landi sem mætti byggja betur upp hvað varðar rafbíla innviði. En höfuðborgarsvæðið og svona helstu þéttbýliskjarnar virðast vera í góðu standi til að taka við þessari þróun. Og á þessum stöðum geti rafbílaeigandi nú hlaði bílinn sinn hindrunarlaust þar sem honum hentar miðað við núverandi fjölda bíla. Svo verðum við svona aðeins að kannski að skoða málið þegar rafbílavæðingin fer á stað fyrir alvöru sem hún verður náttúrulega að gera. Við verðum að fara ennþá hraðar í þetta ef við ætlum að standast Parísarsamningin og bara það sem þau markmið sem við sett okkur þar. Skortur á hleðslustöðum við flugstöð Leifs Eiríkssonar, fjölfarna ferðamannastaði og á gististöðum út landið á stóran þátt í að bílaleigur hafa almennt ekki fjárfesti í rafbílum. Þá hafa ekki fyrr en nú verið til bílar sem henda til útleigu. Núna alltaf að fjölga og fjölga þeim bílar sem eru komin með drægni, þetta kannski 250 plus kilometra, allt upp í 350-400. Þetta var bara ekki til staða fyrir nokkrum árum. Og það sé vilji hjá bílaleigunum til að leggja sitt af mörkum hvað þetta varðar. En fyrst og fremst er þetta náttúrulega bara innviðni sem að hefur bjátað á og við, í þessu tilfelli þá kemur ekki á undan hænunni, það er bara þannig. Þannig að við förum þess hratt eins og við mögulega getum. Þessar lausnir eru mest í fólksbílum og svo er svona fylgi kjölfarið kannski lausnir á stærri bílum. Fyrirtæki eru að koma inn
og ég held að það sé líka bara samfélagskrafa að fyrirtækin taki þátt í þessu. Þú vilt versla við fyrirtæki sem meðvitað umhverfislega. Brjósingurskerð hefur tekið við af loðnuvertíð á Eskifirði. Yfirmaður landvinnslu í Eskju vill láta gefa út 100.000 tonna loðnukóta árlega. Loðnu brestur annað árið í röð yrði mikið högg. Hér í frystihúsi Eskju ekki mikið að vera. Ef engin loðnukóti verður gefin út, verður þetta nýja 5 miljarða frystihús tómt í 6 mánuði eða fram í júlí, annað árið í röð. Hér var líf og fjör, en nú bara dauð og djöfull. En hvað þýðir þetta fyrir reksturinn? Þetta er auðvitað bara erfitt, þetta er mikið högg. Þegar fréttastofu bara garði var starfsfólk sem annars hefði verið í loðnuvertíð í Brjósvíkurskerð. Þetta eru cirka 20 mann sem við erum með alltaf í vinnu, allt árið kring. Og við erum bara að reyna að finna verkefni fyrir það og nýjasta verkefni er að búa til Brjósvíkur. Það verður að finna sér eitthvað að gera. Já, Brjósvíkurskerð. Er það skemmtilegra en vertíð? Ég hef ekki sagt það, en þetta er skemmtilegt. Og hvað hafið þið verið að gera? Við höfum bara verið að þrýfa, bara verksmiðuna, taka allir sundur, öll bönd, færiböndin, þrýfa, sóttur eins og. Er þetta þreytandi? Já, þetta er það. Já, þetta er ósvo þreytt að vera verkefnalaus dag eftir dag og hanga bara og bíða eftir því að fá einhverjar fréttir. Engir fleiri skipulagðir leitarleiðangrar eru áformaðir á vegum Hafrannsóknastofnunar. Í vikunni fundust veglegar loðnutorfur við Papey. Þar voru þó ekki nógu stórar til að gefa út kvóta samkvæmt gildandi aflareglu sem Hafró hefur sagt of flókið til að breyta fyrir þetta ár. Ég held að það ætti að gefa út bara einhvern kvóta, einhvern 100.000 tonn bara árlega. En eru þið ekki hræddir að ganga á stofnun með því? Nei, ég held nú að kannski 100.000 gefi nú ekki hérna, megi nú ekki á breyki í þessu öllu saman. Og þá verðinu, það dregur almennt úr vindi í nótt en þó má gera ráð fyrir allhvassri eða hvassri austan og suðaustan átt á morgun en hægari á norðaustur og austurlandi. Þurrt norðanlands en lítilsáttar él sunna til. Hiti 1-5 stig við suðurströndina annars í kringum frostmark. Sigurður Jónsson veðurfræðingur, hann fer nánar yfir veðrið hér rétt á eftir íþróttunum og það Eva Björk Benediktsdóttir sem sér íþróttafréttirnar í kvöld. Íslandsmóti í borðtennis fór fram helgina og var nýr Íslandsmeistari kringdur í einliðaleik karla. Manchester City vann deildabikarinn þriðja árið í röð þegar liði mætti Aston Villa í æsispennandi leik á Wembley. Og við kíktum á æfingu með Aldísi Köru Bergsdóttur sem tekur fyrst Íslendinga þátt í HM Úlinga í listhlaupi sem hefst á morgun. Það ætlum við að rifja upp það sem var helst í fréttatímanum. Karlmaður á 60-aldri sem kom frá Verona á Ítalíu í gær með COVID-19 koronaveiruna, staðfest tilfelli á Íslandi, eru orðin 2. Öll Ítalía er nú skilgreind sem áhættusvæði og allir sem þaðan koma þurfa að fara í 2 vikna sóttkví. Suður kóreskur trúarleiðtogi er sakaður morð og tilraun til að hindra rannsókn yfirvalda á faraldrinum. Einn er látinn úr COVID-19 í Bandaríkjunum og smitum fjölgar stöðugt. Samherjaskjölin og fall WOW air sína mikilvægi gagnsæis í rekstri stóra fyrirtækja. Þetta segir viðskiptaráðherra ný frumvarpsdrög ríkisstjórnarinnar sem eiga að auka traust á þjóðhagslega mikilvægum fyrirtækjum. Rafbílum hér á landi fjölgar nú hraðar en nokkru sinni og í janúar voru nýskráðir rafbílar nánast jafnmargir og dísilbílar. Flestir eru einkabílar enn sem komið er. Og þá er þessum fréttatíma lokið. Næstu fréttir verða sagðar í útvarpi klukkan 10 í kvöld og vefurinn rúf.is er uppfærður allan sólarhringinn. Við minnum á að það er líka hægt að horfa á þennan fréttatíma í rúf appinu. Verið þið sæll.